Amílcar Vicente viene de Salto, provincia de Buenos Aires. Tiene 18 años y un recorrido en el mundo de la música. Hace un tiempo ya que la vengo luchando y esto como que no se da todos los días. ¿Todo bien? Bien, nervioso. ¿Nervioso? Muy. ¿18 años tenés? Sí. ¿Estudiaste allá en Salto música y así o te No, arreglaste no. vos solo? Sí. Solo. ¿Viste? ¿Cantabas así en lugares o...? En peñas, canté en torneos bonaerenses. Sí, ganábamos. Sí, una medallita de oro. Bueno, vamos a hablar un ratito, bueno, mucha suerte. Gracias, muchas gracias. La canción que voy a cantar se la voy a dedicar a un angelito que no está con nosotros, está en el cielo, es para Candela. ¿Hace cuánto que canta Amílcar? Desde chiquito ya. Chiquito, sí, venía estudiando desde Hasta 18 años, mira, ahora en la televisión. Sí. No sé para qué volviste, si yo empezaba a olvidar. No sé si ya lo sabrás. Lloré cuando vos te fuiste. No sé para qué volviste. Qué mal me hace recordar. La tarde se ha puesto triste y yo prefiero callar. ¿Para qué vamos a hablar de cosas que ya no existen? No sé para qué volviste. Ya ves que es mejor no hablar. Qué pena me da saber que al final de este amor ya no queda nada, solo una pobre canción da vueltas por mi guitarra. Y hace rato que te extraña mi samba para mí. Hola. Haga. ¿Cómo estás? ¿Cómo es tu nombre? Amílcar me llamo yo. Amílcar. Me encantó, Amílcar, me pareció tranqui. Ya está, ya pasó. Me encantaron los matices de tu voz y el clima que se generó con esta interpretación, pero bueno. Me dio vuelta el capitán, así que ya vamos a estar felices que no va a Estás ser en esta la buenas única manos. vez que vamos a escuchar Muchas tu voz. gracias. Muchas gracias. ¿Qué dice, capitán? Amílcar, tienes una voz muy dulce, los matices de tu voz son excepcionales realmente, me sorprendiste. Y puedes cantar cualquier canción sin ningún tipo de problema. Y tienes corazón, alma para cantar. Yo realmente lo sentí lo que estabas cantando. ¿Qué edad tienes tú? 18 años. 18 años. Tienes long way to go. Camino por recorrer. Gracias. Muchas Bienvenido a mi equipo porque fue el único que me dio vuelta. Bienvenido, Amílcar. Gracias, de verdad. Bueno, Amílcar, bienvenido. Tenés ahí al capitán en un equipo espectacular. Y bueno, desearte lo mejor. Realmente tenés un color de voz distinto a muchas voces. Eso te va a diferenciar de muchos cantores, como decimos nosotros en el folclore. Y bueno, a seguir adelante. Así que lo mejor para vos. Gracias. Amílcar, bienvenido. Capitán. Bienvenido, Irma. Bienvenido. Vamos a hacer un buen trabajo, ¿sí? Cantas muy bien. Dale. Bueno. Gracias, loco.